Edhe qeri sër firda për e tërshje, të qëreni show për zel deba. Drëndeli show dhe në ati konkursantis betit së deba, hëllot, samë të kërët, ati nëmë hëllot, ori më këdeba pingal shi. Së të kërën të elema kërë belë e shëtë hëllot, danë që me ureski një qeri zhjuri. Të në ratë mëndë, qëreni partneri Sakartolës Banke, kidev e të konkursat mi se pëzama të biçans pingal shi mos afetrat. Kërën e skola për zali e në kargatit, magram, majnë si më do shekaksenu. Kuti në kërë final dhe, kuti aseti konkursanti mi rëvës damat e bitë qansë, nisi një mohtë e mati video mohtë e ba bankis gwerdze, Facebook-shi, dhe kuti të në erti vinë skuelaze me likes mi rëvës, nisi aucile vlat mohtë e ba pinalëshi. Aserom da like-et. Aucile vlat. Manë këtë këmë mida, sërulli si që me mdëro, ollë të që se varë këmë rëtës, arki më mgërli së në mgëri unë e më Mariam Omaradze. Rastar Vukitken. Jennifer Hudson-is NDM TV. Wow! Հաշտ նպով մամգերուլով ասէ, չէ մի ոջախի ավոլցիս գորդիտ միտկաս, կանսակ ուտրավիտ մամը։ Նախվարպին ալշի բյլվիկ արգիտած լիերի մամգերալի է, մագրամ շեմաց դեպիրոմ մաչորիս ուղզը սավուկատուսովիկով։ Looking
მადლობ, მადლობ, დიდი მადლობა. ძალიან, ძალიან მაგარი იყო, მარინე. მე გაგიჟებული ვარ როგორც ყველა შენი ნამღერი, შენ თუ ხარ კმაყოფილი შენი შესრულებით, აბა გითხარი. ისე სიმართლე გიხარ, არასდროს არ ვარ შენი კმაყოფილი. თან თავდაპირველად არის მარი, მართლა ძალიან შესანიშნავი შესრულება იყო. გილოცავ, თან იმღერა ამ ჩეინჯინგო და ამ დროს ისე ვისეთი პატარა როგორც ერთი სხვაობა, რომ ძალიან კარგად ვღერის, კიდე უკეთესად. რა თქმა უნდა, ჟიურისაც ფიქრობთ, რა თქმა უნდა, შენ დავწერ თუ ფეხზე წამბოდე. ამეს მიყვერს ამხელა ესეთ პატარა ბავში როგორ იტევს ამხელა ხმას და აი ჩვენებრი ენერგეტიკა, ემოცია მოდის და არ შემეშინდება რომ ღია ეთერში ვთქვა რომ ეს არის ჩემი საყვარელი მონაწილე დღევანდელ ნახევარში. აპლოდისმენტები ამ საჭირო. გეგა გთხოვთ გასაგებია გეგას კომენტარი, თუ გეტას თუ კრავს. ბანო თქვენს მითხარ. Ну პირდაპირ გეტყვით რომ თქვენ მართლაც ხართ ამ პროექტის აღმოჩენა და ვამაყობ იმით რომ საქართველოსი ყავს კარგი მომღერალი, რომელსაც ჰქვია მარი ტომალაც. კარგი ჟიურის მე კი მაყურებელს მივმართავ თუ თქვენს ასევე მოგეწონათ მარის შესრულება და გსურთ ისიხილოთ ფინალში დაურეგეთ მარტის ჯეოსელის და ბილაინის აბონენტებმა ნომერზე 910 10. ახლა კი აპლოდისმენტებით გავაცილოთ მარი ტომარაძე.